यांचा 69वा महापरिनिर्वाण दिन आपण या ठिकाणी संपन्न करत आहोत आणि त्यांना अभिवादन करण्यासाठीच आपण या ठिकाणी सर्वजण जमलेलो आहोत. मी सर्वप्रथम आपल्या या ठिकाणी बसलेल्या मान्यवरांपैकी देवऋतूला विनंती करतो की आणि बाकीच्यांना विनंती करतो, सगळ्यात प्रथम येऊन महापुरुषांच्या फोटोला पुष्प अर्पण करा. वेळ ठेवलाय. सर्वप्रथम आपण त्रिसरण पंचशील ग्रहण करूया. सर्वांनी हात जोडायचे आणि माझ्यासोबत म्हणायचं आणि पाठीमागून तुम्ही. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddho bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. यानंतर या अखंड विश्वाला शांततेचा आणि अहिंसेचा संदेश देणारे महाकारुणिक सर्वोत्तम कमलनयन तथागत भगवान गौतम बुद्धांचे स्मरण आपण बुद्धपूजेच्या रूपाने करत आहोत. सर्वांनी हात जोडायचे आणि बुद्धपूजा येत असेल तर माझ्यासोबत म्हणा. Vanagandaguṇopetaṃ khayaṃ kusumasantati, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, pūjena mettena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ nilāyati yathā idaṃ me, kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Ghanasārapatitena dīpena tamadhansinā, tilokadīpaṃ sambuddha pūjayāmi tamonundaṃ. Sugandhikāyavadanaṃ anantaguṇagandhinā, sugandhinā gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Buddhaṃ dhammañca saṅghañca sugatatamanuva, dhātubhūtadhātugabbe laṅkāye jambudīpe tisapuravare nāgaloke ca thūpe sabbe buddhassa bibbe sakaladasādise kesalomādidhātubandhe sabbe buddhassa dasabalatanūjaṃ bodhicettaṃ namāmi. Vandāmi cetiya sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ śārīrikadhātu mahābodhirūpaṃ sakala sadā. त्यानंतर भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे स्मरण आपण भीमस्मरण आणि भीमस्तुतीच्या रूपाने करूया. Sakalaṃ vijjavudhirajjhānaṃ devarūpaṃ sujivaṃ, Vimalacakkhuṃ gambhīraghosam gauravaṇṇaṃ sukhāya, abhayacittaṃ nirbhayakāmaṃ suratadhammaṃ suprema, priyatarajjaṃ sujanatetaṃ Bhīmarāvaṃ sarāmi, Bhīmarāvaṃ sarāmi, Bhīmarāvaṃ sarāmi. Divya Prabhuratnatu sādhu varadānatu adya kulabhūshatu Bhīmarājā, sakalavidyāpati jñānasatsangati, shāstra-shāsanamati buddhitejā, paṅkajā naravarā rattapajana-uddharā, Bhagavanta āmucā kharā bhakta kāyā, bhavadāha saṅgarī śastra-dharitākarī, kāmbalā arī gurī raudra-rūpā, muktipatha guṇatā jirṇa smriti jāḷitā, ujāḷitā agatha mārga-sājā, rāṭṭa-ghaṭanā sruti śobhate bhāratī, mahāmānava bolati. Śaraṇa buddhāsmi, śaraṇa dhammāsmi, śaraṇa saṅghāsmi, Bhīmarājā. मित्रांनो, मगाशी सांगितल्याप्रमाणे आपण आज भारतीय घटनेचे थोर शिल्पकार भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांचा 69वा महापरिनिर्वाण दिन या ठिकाणी संपन्न करत आहोत. त्यांच्याविषयी किंवा त्यांना जर श्रद्धांजली व्हायची असेल तर आपल्यापैकी या ठिकाणी जर कोण बोलणार असेल, त्यांनी पुढे येऊन स्वेच्छेने दोन शब्द आपले विचार मांडावे.